Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 31, tlawngkai ni nga, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Tonzang peng ah hrilawknak tuah thei dingin ralhrang in ZRA pawl ralthuam a pe. Ralhrang pariat an thi. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 10 an thi. Mizoram palik in kum khat sung an hawl hnuah an kai thei. Kum khat ah raltlan 7,500 lawng kan la thlang ding tiin Trump in a sim timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Tonzang peng ah hrilawknak tuah thei dingin ralhrang in ZRA pawl ralthuam a pe. Chin ramkulh Tonzang peng ah hrilawknak tuah thei dingin ralhrang in an kut hnuai ZRA pawl cu ralthuam hriamhrei a pe tiin Chin ralkap thuthang hram ih a sim thu Khit Thit Media in a tarlang. October ni 27 ihsin ni 29 tiang Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin ralhrang mipum 100, meithal zun 50 lenglo, cerek ting khat le hrek lenglo le drone panga cu Chin ramkulh Tidim ralhrang hmunpi ah an hon kuat ih an kut hnuai ZRA pawl an pe. Ralhrang in December ni 28 in an tuah tummi hrilawknak ṭumkhatnak ah Chin ramkulh ihsin Hakha le Tidim peng pawl an tel tiin thu an suah zo. Asinain pengpi pathum ah hrilawknak tuah an tum ih cumi ruangah CC ralkap pawl lakmi Tonzang peng la sal dingin ZRA pawl ralthuam pe rero an si. Ziang ruangah ZRA pawl ralthuam an pe ti a si le Chin ramkulh sung pengpi pathum ah hrilawknak tuah thei an tum. Cun ZRA hruaitu pawl in Zomi National Party ihsin hrilawknak ah an tel ve ding. ZNP ihsin palai 40 an tel ding. Cumi ah ZRA hotu lam Pau Lun Min Thang a tel ve. Anih hi a hlan khalah Chin ramkulh ih minister ṭuan dah zo a si. Cun Cing Ngaih Man khal Amyotha Hluttaw palai hlun a si. Cu pawl an tel ve ding ruangah hrilawknak tuahsuak thei dingin ZNP siseh, ZRA siseh, ralhrang thawn an kawp aw ih Tonzang khuapi lak an tum tiin Chin ralkap thuthang hram cun a sim. ZRA pawl cu ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hnu ihsin ralhrang pawl an kawp ih Tonzang peng sung um Chin ralkap pawl an kap. Khua an luhcilh ih inn pawl an ur. Mipi pawl an kai ih nasa tukin an hrem ṭheu. CNA le CDF pawl thawn khal tu le tu kap aw ringring an si. Ralhrang pariat an thi. Manli ramṭhen Nyaung U peng Ngatayau palik sakhan in ra pok hmunram nawn ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih tuarnak neknek in dung an sip sal tiin PDF hotu Kuzi cun a sim. Tini sun October ni 29 ah khan Ngatayau palik sakhan ihsin ra pok ralhrang 100 rual le PDF ṭangrual pawl minit 30 hrawng an kap aw. Nyaung U Pa Ka Pha company hotu Yebo Min Khan le Nyaung U pengpi PDF hotu Yebo Yan Yan pawl kaihhruaimi PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. PDF ṭangrual pawl in ralthuam phunphun in an rak kap ih ralhrang pawl cu tuarnak neknek in dung an sip thluh. RPG in vei hnih, inaka bom, machine gun le meithal pawl thawn kan rak nuai ciamco ih lusam mang loin an tlansia thluh hngal. Ralhrang pawl cun an tumram Uyin khua an thlen thei lo ruangah khuasung ah drone in meikang bom an thlak ciamco ih inn 15 lenglo a kangral. Do-awknak ahcun ralhrang lam mi pariat an thi ih mi 18 hliam an tuar. Mawtaw in an thiar suak ih Nyaung U sizung ah emergency in an tuamhlawm. Tu ah mipi ṭhenkhat cu khuasung an lut sal zo nain a him hrih lo tuk lai ih fimkhur tuah ṭul lai tiin PDF hotu Kuzi cun a sim. Hi raldonak cu Ngatayau peng PDF, Garuda Secret Force, Nyaung U pengpi Battalion 2, Battalion 5 le Pa Ka Pha pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 10 an thi. Rakhine ramkulh Punachun, Kyaukphyu khuapi le Yati ṭawng peng pawl ah ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ih mipi menmen mi 10 an thi tiin buaipitu pawl cun an sim. Tuihni October ni 31 zinglam nazi 11 le minit 35 le nazi 11 le minit 37 ah khan ralhrang in Punachun peng Pannila khua ah vanzam in bom an thlak. Bom puak ah mi pali an thi hngal ih mi 10 zikte hliam an tuar. Tlawng inn kiangah an run thlak. Zinglam nazi 11 le minit 35 ah pawng 250 ih rit bompi cang pali an thlak. Zinglam nazi 11 le minit 37 khalah pawng 250 ih rit bompi cang pahnih an thlak bet. Tlawng inn rori bat hrim an si. Hriamhma ngah pawl ah ngaihtuah um zet an tam tiin buaipitu mi pakhat cun a sim. Mizan October ni 30 khalah ralhrang in Yati Ṭawng peng Muse khuamual ih um Zikai khua ah drone in bom an thlak zo ih kum 52 mi U Ṭhun Ih Hlei thih vekin mi pahnih in hliam an tuar. Cuvek thotho in mizan October ni 30 zanlam nazi 4 hrawng khalah Ceuphio peng Zinchawng Ṭaihne Zinchawng Kungvui khua ah pawng 500 ih rit bompi cang pahnih an thlak ih mi panga an thih tlunah mi 10 in hliam an tuar. Ralhrang bom thlaknak ih nunliamtu pawl cu Zinchawng Kungbawngci khua in kum 21 mi Ma Sa Pe Win, kum 53 mi Daw Tan Dah Nging, Minzet khua in kum 31 mi Daw Miat Tu, kum 35 mi U Mawng Min Su, Zinchawng Nepe Daw khua in kum 27 mi Ku Ang Pai Ṭhui le Muyun khua in kum 17 mi Ma Su Ma Yi pawl an si ih an zaten raltlan hlir an si. Cun umnak inn panga, motorcycle pathum le motor panga khal an bomsiat tiin buaipitu pawl cun an sim. Mizoram palik in kum khat sung an hawl hnuah an kai thei. India ram Mizoram ramkulh Champhai pengpi Zokhawthar khua ah nikum ah khan ritthei sitham an kai ngah lomi Myanmar rammi pakhat cu Mizoram palik in kum khat sung an hawl rero hnuah an kai ngah thei sal zo tiin tualsung media pawl cun an tarlang. Ritthei si ruangih an kaihmi cu Chin ramkulh Falam peng Rikhodar ih um Niang San Lun kum 47 a si ih Mizoram lam ih a va luh sal lai an rak kaihmi a si. Thil thlen dan cu hitin a si. Nikum 2024 October ni 8 ah khan Zokhawthar palik pawl in Runrem Mawia kum 24 cu rupi ting 20 lenglo man sipia thawn an kai. Thusuhnak an neih tikah Runrem Mawia cun Niang San Lun a tel ve tiin a phuang suak. Cutiin Niang San Lun cu kai dingin palik pawl in an hawl cih hngal ih Myanmar lam ralkhat lam a rak kai man ruangah kum khat sung rori kai ngah thei loin an um. Kan dungte ah khan Niang San Lun cu Mizoram Zokhawthar lam a rak kai sal ih palik pawl in an thei ve ten an vong kai cih hngal tiin tualsung media cun a tarlang. Mizoram hi India sungih ritthei sitham an tam tuknak ramkulh pakhat a si ih cuih ritthei si pawl cu Myanmar lam ihsin an hon tolh luhmi a tam. Mizoram cozah khal in nasa ten ritthei si an do rero ih Myanmar rammi ritthei si phur khal tampi an kai ngah zo. Kum khat ah raltlan 7,500 lawng kan la thlang ding tiin Trump in a sim. USA cun hmaikum ihsi thokin kum khat ah raltlan 7,500 lawng kan la thlang ding ih South Africa mirang pawl cu co u pek an si ding tiin US President Donald Trump cun a sim. Himi hi President hlun Joe Biden san lai ih USA in kum tinten raltlan an rak lak ringringmi 125,000 thawn khaikhin cun tampi a tlaniam tinak a si. Cuih tlunah raltlan an lak tik khalah South Africa mirang pawl cu co u pek an si bet lai ding. Hi thusuak cu mizan October ni 30 ih an run suahmi a si. Trump cun hiti vekin kan tinak san cu milai zawnruah bomnak lam thinphannak um ruangah siseh, kan ram ih sumdawnnak lam kan ngaihtuah ruangah a si tiin Trump cun a sim. Donald Trump hin President a kai hlan January thla khalah raltlan lak luhnak USRAP cu a rak phit zo. Tui a thar a run suahmi raltlan lak dan ding hi USA in kum tinten an lak ringringmi raltlan khuaidan lak ih niam bik khal a si. Hmaisa Trump President a ṭuan lai khalah kum 2020 ihsin raltlan 15,000 lawng a la. Tui dan thar ahcun South Africa mirang pawl telin hmairam ciar ah hmuhsuamnak le thleidannak a tongzualtu pawl co u pek an si ding tiin an tarlang. Kan dung February thla khalah khan Trump in South Africa mirang pawl cu South Africa cozah in a thleidang tuk a ti ih USA in bomnak an pekmi pawl a colhter thluh. South Africa mirang an timi pawl cu khuahlan Netherlands le France ram ih umtu pawl ih cithlah pawl an si. Cu pawl cu raltlan dinhmun in America ram ah va um ding khalin Trump in a sawm rero zo. Culai ahcun Trump in miphun zawng in mi a khawlkhawm rero a si tiin USA ih um South Africa palai in a soisel ciamco. Curuangah amah khal Washington DC ihsin dawisuah tiang a ton phah. Trump in tu vekin raltlan an lak ding zat a niam bik ih a ṭhum ruangah raltlan bawmtu pawlkom pawl le milai covo pawlkom pawl cun nasa tein an mawhthluk. Milai covo pawlkom pawl cun hi thutluknak hi leitlun kilkip ih um rambuai tuknak hmun pawl ihsin tlansuaktu raltlan pawl parah USA in ṭuanvo a la paih nawn lo in a lang. Cun milai zawnruah bomnak lam hnakin ramkhel lam a ngaihsak sawn tinak a si tiin an mawhthluk. South Africa cozah khal in mirang pawl nan hmuhsuam tuk ti an puhnak cu nasa tein a el ve. Trump in tuvekin dan thar a tuah reromi hi raltlan hrangah cun beidon thlak zet a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.